jugar 99 noches. No, que no se llama, güey. Es que es su primera vez, lo que pasa es que es su primera vez. No, no, se llama El Ciervo. Vamos. No, tienes que esperar, tienes que esperar. No, ahí no, eso es súper chatarra. Ven. Ven. Ya. Sí. Es tu primera vez. Tienes que leer la carta que tengo. Yo también lo tengo traducido todo. A 98 encontrar lo que falta, los niños ayudarán. Ay, vamos a esperar un ratito. Mira, yo me llamo Jeremy Daniel Ortega, ¿ok? Chicos, es mi primera, yo juego mucho con mis amigos. Es mi primera vez grabando. Yo grabando. Bueno, parece aquí. No digas que yo grabo, por favor. Tú tienes que cortar algo. Yo estoy practicando inglés con violín. Tú tienes que, mira, si ve un mini palo, tíralo por ahí. Ahí lo plantas. No, dale a la bolsa. La bolsa. Ahora dale ahí. Y lo coges. No, dale a la Y. Ya lo cogí. Ya eso es una funcionando. Que estamos grabando. Porque un día de YouTube. Ay, perdónenme, chicos, lo que pasa es que vamos a verlo. Oye, como lo quieras decir. Todo descansado, ¿cierto? Si el mapa crecido más. Chicos, aquí. Mapa extendido. ¿Qué? No, solo 10. No, solo 99 días. Pero eso es infinito. Y las cosas se empeoran con lobos, osos, un montón de cosas más. No, busca. Si ve un lobo, corre a la base, ¿ok? Lobo. Sí, un lobo. Acá atrás mío hay un lobo. Vete de noche. Perdón, lo que pasa es que me está distrayendo. ¿Qué fue eso? No veo nada. ¿Qué fue eso? ¡El ciervo! Allá. Acá, güey.
estamos. Amigo, yo te puedo dar celular. Claro. Mira, con qué. ¡Coge! No sé, no tiene que correr, güey. Eso es la No, yo creo que... ese es el primer día cuando nos No, yo conoces. no sé, pero no está intentando, creo que parece que voy para atrás, para hacer un sprint, para acelerar. Ten cuidado, No, güey. Eso no es así. Eso lo hace la oveja. Hay una abeja. Pero eso no es una actualización, porque parece que hay una animación. No, el ciervo va a estar así Acércalo un poquito. este tiempo. Voy a ir para allá, acompáñame. No, es por... Voy para allá, no es bloquear, no Él se puso de día. No va a estar... Él no va a estar en de día. Ahí no. Corre acá, a la base. Tú eres que tú tienes... Mira, yo rescato al primer niño, ¿ok? Tú vete a la base a... No, ve. Toma, coño. Yo. Yo quiero, déjame. No, te lo vas a comer. Ven. Ay, Dios mío. No, ven, lo tienes que cocinar. Vamos a tener comida. ¿Yo sé dónde vive el ciervo? No, esa es la nieve. Ahí donde vive el búho. El ciervo no va a estar de día. ¿Dónde? Eso es de revólver, de una pistola. Él no va. Eso era la familia. Hay familia por ahí. Voy a buscar el primer niño. Voy a buscar el primer niño. Ve a la base rápido. Tienes hambre. Te vas a morir. Sí, eso me da tiempo. ¿Tienes comida? Acá hay comida. Yo cojo la ¿Tienes chuleta. comida? Déjamela ahí en un lado. Para coger, que no me da tiempo. Yo quiero comer algo. Ya, Déjamela, que ya vengo por ahí. ¿Dónde está? acá, ¿Comida? come la chuleta. Mira, ¿Cómo? Dale al cuadrado. una otra. Para llenarla. Toma. Sentado. Una más. ¿Qué minuto llegamos? Dame una más. Una más. Ay, recuerden, chicos, que hoy hacemos animaciones. Y mi hermana también, pero... Tú tienes que... Yo rescaté el primer niño. Voy a rescatar el primer niño, quédate ahí. No, te vas a morir. Vale, tengo mucha vida. Eso no es vida, eso es hambre. Ya se lo Es de detallo. una puerta. Ya encontré el niño. Solo tengo que matar unos lobos. ¡Es cierto! Jeremy, cuidado, está de noche. Cuidado, a la base. Tranquilo, que yo me salgo. Ese código saltar. Hay una cinemática ahí, Jeremy. Ajá, porque no le gusta la luz. Él no le gusta la luz. La luz no le gusta. ¿Qué está persiguiendo? ¡Me está persiguiendo! No, él no se puede matar. Él es resistente. Solo le tiene... Si tú tienes una linterna, pues... Mira, todavía. Si no te haces, lo voy a seguir. No. ¿Qué apareció? Él desaparece. ¿Cómo así? Sí, él desaparece.
y se va a su cola. Él desaparece. Cuidado con el lobo está ahí. No, tranquilo, ya yo maté un lobo de la... Yo lo tengo, mira, convertimos mucho. Hasta arriba, El día 2. ¿Cuántos son? Día 5. ¿el qué? 5 días de 99. No, 99. Es un millón. Déjame esto que Ahora saca un millón no, también. este es mío, no toques. No he tocado nada, no, además no tengo nada en la bolsa. Claro que no. ¿Verdad, chicos? ¿Sí o no? Chat, ¿sí o no? Escriban en el chat sí o no. Porque solo estaba mirando el teléfono. Porque había como paisaje, como me encanta mucho los paisajes. Pues, ¿cómo están, chicos? Pues, bien. En el chat digan bien hola y escriban y si suscríbete al dale a la Y. Ella la Y. No, eso no se puede. Ay, perdonen, chicos. No, tengo un golpe. Está callado. Este que tengo que poner la caña. Ay, no. A mi hermano que la cabeza. Ojalá podíamos jugar de tener ese contenido, No, no digas amigos. Que no le puedo decir amigos. Ay, que no. Mira, puedo presionar en la cabeza. Tengo un amigo. No le puedo decir nombre. Tiene el pero no le puedo decir. Ya, sí, ya. ¿Quieren dile? Ya. No, güey, no. Voy a salvar al primer niño, güey. En mi cumpleaños yo no estaba muy con y un caño no estaba Revolver. Bye, chicos. Lo que pasa es que voy a hacer algo. Bye, chicos.